Ani kita yana ha Barangay Canteros, hiton bungto han Can-avid, Eastern Samar. Ini an nagpapakita nga iton aton bagong Pilipinas, naabot ngani ha mga sidsid hiton mga kabaranggayan hiton kada bungto hiton nasod Pilipinas, an mga development projects pareho hiton mga pangalsada. Ini nga mga pangalsada dinhi hiton mga bungto, mga barangay, ha mga bungto, syudad hiton probinsya han Eastern Samar, in usa hiton mga gintututukan hiton 4Ps Congressman Marcelino Nonoy Libanan nga mga proyekto dinhi hiton iya lugar mismo nga gintikangan hiton Eastern Samar. Ngan ini usa gihapon nga project hiton national government nga magkaada hin mga mag-upay nga kakalsadahan it aton mga kabaranggayan ha bug-os nga Pilipinas. Salit hiya komo House Minority Leader hiton Kongreso, in nagdadara hiton mga grasya tikang ha national government ngan hiton mga kasulod-suluran nga mga barangay hiton probinsya han Eastern Samar, ipinaagi hin mga development projects. Dinhi yana ha Barangay Canteros hiton Can-avid, Eastern Samar, sugad iyo kinikita, ini nga kalsada, gin-grader pa la. Karuyag sidngon tuna pa la ini, gin-grader pa la para maagian, mapahalapad. Kay niron niyan, iton dida nga nakikita niyo nga nabalabag ha butnga han kalsada nga plywood. Actually, background ito, backdraft ito sa nga stage. Kay ha atubangan adto didto bubuhaton iton groundbreaking ceremony. Dida hito dida. Adi kita luyo yana, luyo it aton kinamumutangan. So didto atubangan may-ada niyan groundbreaking. Ini para hito, hini nga kalsada nga halaba, dinhi ha Barangay Canteros. Amo it kalsada, ipapakita ko iyo. Tikang didto, dida nga may-ada mga plywood nga nakabutang, simentado dida. So tikang dida nga area, susumpayan liwat hin kalsada tikadi, ini ha Barangay Canteros, nga sisimentohon gihapon ini, ini dinhi nga lugar, tubtob didto hiton iyo kinikita, ngadto didto, kon hain man ito iton baga katubtoban, asya ini it kalsada dinhi ha Barangay Canteros nga pagsisimentohon ha mga masunod nga panahon, kahuman hini nga groundbreaking dinhi. Salit makadto na kita ha groundbreaking ceremony, basi naton hisabutan iba pa mga detalye hini nga groundbreaking hiton kalsada dinhi ha Barangay Canteros, hiton Can-avid, Eastern Samar. Mga kababayan, ating salubungin ang pagdating ng ating panauhing pandangal para sa groundbreaking ceremony sa konstruksyon ng kalsada mula Canteros hanggang Hipaco. Ang kagalang-galang na punong minorya ng ika-19 na Kongreso, Marcelino Chicano Libanan, kasama niya ang Vice Gobernador ng Silangan Samar, Vice Governor Maricar Sison Conisan. Sisimulan ang ribbon cutting sa bilang ng lima, apat, tatlo, dalawa, at isa. Mga kababayan, ating palakpakan ang pormal na pagsasagawa ng ribbon cutting para sa konstruksyon ng kalsada mula sa Barangay Canteros patungo sa Barangay Hipaco, Can-avid, Eastern Samar. Apat, tatlo, dalawa, at isa. Mga kababayan, ating natutunghayan ngayon ang ginagawang time capsule laying para sa konstruksyon ng kalsada. Isang mainit na palakpakan, mga kababayang Can-avidnon. Dam! Ihatag ko ha iyo iton bayhon hiton proyekto nga matutukod from Canteros going to Hipaco. May-ada matutukod nga 2.3 kilometers. Paved road ini hiya. Iton halapad 6.10, kadakmol nga 9 pulgadas. Amo iton it patutukod hiton aton nga naging groundbreak nga kalsada from Canteros going to Hipaco. So, may-ada it sasalin nga sobra pa hin 2 kilometers. Iyo na la iton pangangaroon ngahaw kan Congressman Nonoy Libanan. Okay? Now, ini project, this is going to be implemented by the DPWH Regional Office. Hira iton it mag-i-implement iton bidding in nahitabo dida han, I started na pala ito dida han June, and ma-expire ini next year iton April. May-ada niya 300 calendar days pagtapos ini nga project. So, once ini nga project matapos, dako ini nga bulig hiton mga, diri la ngani taga dinhi Canteros, Guibuan ngan Jipaco, dako ini nga bulig hit mga taga Can-avid. I know nga some hiton residents of Can-avid, may mga hagligutay didto hiton nga mga barangay, may mga nira mga properties. So, masayon it ira pagkadto hiton nga mga barangays, especially kon matangpos na ini nga iyo pagkalsada tipakadto ha Jipaco. Maaram kamo, giihain na ini nga panahon nga hingyap hit katawhan diri la dinhi ha Canteros, kundi pati pa ngadto ha kairayahan. Pero yana, mga Canterosnon, mga mulupyo hit ngadi ha kairayahan, saksi kita yana nga ini yana nga proyekto gintitikangan na. Salit, angay kita magpasalamat dara hit paniguro ngan kamainugupon hiton aton Congressman, Congressman Nonoy Libanan. Tagi kita hin parakpakan. Ngan yana, Congressman Nonoy Libanan ngan Gobernador Ben P. Evardone, ha ngaran hiton barangay official hit Barangay Canteros, ngan ha ngaran hit mulupyo hit Barangay Canteros, ngan hit iba pa nga mga barangay ngadi ha kairayahan, kami in kinasingkasing nga nagpapasalamat ha iyo.